igona eguri baga na te area MCA anya bantu bamino barengo bari kemangana bamino iganda ngiringa bari bakuriye ubucumbe bwanyari bari cyaje ninjatanga kurangiria igo bono kwana position yane eyarenge gukwanira ubucumbe bwanyari bari cyaje whoever misinterpreted ngana kwana one time injetinga ba one time paka tokore onyinko bamoyo paka chikure cha 2027 na ande twake chikura njende 2 term to stay and they let me people talking to the bank I'm in 2 term as over president ayande onye gojo kombori ningeresa na but I stand here abantu bamanyenga inche 2 term unde aseguro na ariye kerona eguri baga anaegwa no yori gitu bochumbe bwanyari bachaje na anda stay na tenina tabiringa tindi ko chikuboria usina atigire usina akorireki bono kerona eguna tenari na tebaiga inche no muntu kurigiria mariko gagoteba ngachinga kichomo alio ebikone ni ebinge mbikorekane biri togosoma se gitabu kio kumanuka egeswari tokoroka egeswari ngakio kumanuka ufunuo egesongo tokoroka revelations ya oro kiringa bimanyiriro bya oro kiringa Yesu mbwangarache bantegere bu statement nere inameki bono rindi Yesu gagucha igagucha apoka trabo mochumbe that was the mujumbe kwanza yezama na nje na kile nargo saba bantu baminto barenge ke ombwaria na tebanga baminto tuabeira abange incha poko nonde iko na ati mission ntia abandi batarengo na mission bari barenga apoko ne rorengo o Dr. Birundu no arenge oyo minto kengo nyambane no arenge ne manager ya Said no arenge the current member of parliament are you seeing that na makobeke statement nga haki Yesu ngo chare bwangu motare gwanja motutuni oyomo kiremia omuntu limo osentwaera because some of them mbaro batarengaria barisiko no bono the former member of parliament Mwesiketongi na bakoranga nere interest in jira unless I stand to be collected by him